Sebenarnya it's a two-way street, kita sebagai seorang, that's why I don't accept albums for free and I don't accept tickets for free, because saya takut bila saya buat show saya, kalau saya banyak minta free, nanti bila saya buat show, orang minta free dari saya, orang minta free dari saya, orang minta free dari saya. So it's a two-way street. Okay, so boleh panggil Acap lah, Acap Loko. Saya main band lah, saya main Loko. So boleh check out lah. And kita punya tetamu hari ni, kita ada MK Rizwan. Dan seterusnya kita ada Jennifer Thompson. Okay, mula soalan pertama. Okay, ini soalan pertama, macam MK Rizwan sebagai musician dan Kak Jen sebagai music advocate, and apakah pendapat Kak Jen dan MK Rizwan tentang music secara general? So kalau macam orang tanya macam Kak Jen, kalau MK macam music ni apa macam tu, so apa pendapat? Mungkin siapa-siapa je kata. Okay, wow, soalan tu dia rasa macam quiz tau. Kita bermain quiz sekarang. Music pada saya nak jawapan tu lebih deep mungkin. Music pada saya adalah satu medium untuk kita express music. Ini macam dalam textbook pula. Tak ada, sebenarnya music tu adalah satu cara untuk kita menterjemahkan identiti kita. Sebab kita kadang kita tak tahu macam mana nak cerita kita ni apa. Jadi itu, music adalah satu cara untuk kita put forward siapa kita dan apa yang kita boleh contribute kat dalam dunia ni. That's how kita communicate dengan audience tu, daripada orang yang buat music tu dengan audience. So music tu adalah satu medium communication yang dia bukan verbal tau, dia terus touch rasa terus. So benda yang kalau ada studio music kat sini, apa benda yang korang belajar adalah sisi technical dia, macam mana nak create music tu. Tapi kalau korang dah master ke situ, tolonglah tengok music tu lebih beyond daripada technical. It is something pada saya magical lah. Okay. Kak Jen? Saya rasa music tu adalah something that dia outreach. So sebagai community, orang yang live together, and it can unite. Music can unite people like no other medium can, because dia outreach to the immediate. Bila awak dengar lagu, awak akan terus terasa. For story, for something else, you need much bigger build up, but for music it's immediate. So saya rasa music is very very important. Ramai orang suka view music secara economics, tapi sebenarnya music is more social economic than anything else, because it really membawa a feeling to society that whether you feel bangga, happy, sad, whatever you feel it comes from music actually. Saya setuju. Kalau setuju? Tak, I mean as music lovers, untuk support band dia macam tu lah. Maksudnya macam Kak Jen cakap tadi, memang orang ingat mungkin band-band, even band yang famous dekat underground, orang ingat dah make a lot of money. Tidak ya, sebenarnya memang even based on saya punya pengalaman, kita orang pergi cerita je lah, kita orang pergi France tahun lepas, kita orang pakai duit sendiri tau. Can you imagine, bukan duit sendiri saja, duit band, and then lepas tu most of kita orang punya profit yang dapat daripada jual merchandise, itu yang kita bawa pergi sana. So itu our own effort untuk naikkan kita punya quality karya. So kalau pergi tour semua tu, orang ingat kita orang dibayar mahal, tidak ya.
memang tak dibayar pun sebenarnya. Kalau ada bayaran tu kira duit minyak masing-masing, dia nak bawa kereta 2-3 kereta, barang pula banyak kan. Jadi kita turun sana to engage dengan audience. So hoping that our audience, our music lovers tu pay for the tickets. Korang bayar tu bukan untuk performer saja. Malah macam Kak Jen cakap tadi, you have to support the event venue juga. So itu penting, sebab kalau event venue pun tak ada, lagi kita kurang platform. Kita dah sediakan dia tak cukup platform, kurang lagi platform. So support our music, local music ataupun local artist dengan cara kalau diorang ada jual merchandise or diorang ada gig, go and pay for the tickets lah. Saya nak add something, just a short something, because saya rasa this is what happens to a lot of our bands and our artists. Bila dia dah terkenal sedikit, mungkin dapat satu lagu masuk radio ataupun dah terkenal sedikit, kita audience selalu alah okey dah medik, tak payah support. Saya support orang lain pula, I support more the underdog. Tapi sebenarnya bila band tu dah sampai satu tahap yang dia nak cross over to mainstream ataupun dah make nama dekat a bigger platform tu, awak harus support even more just to push them over, because that's when they really need the support. Awak jangan tinggalkan, tak apalah, dah dapat radio play, dah pandai dah. Seperti like Masdo for example, Masdo dah baru-baru dah berfoya-foya dekat tempat yang yes, dekat AJL dan sebagainya. That's when they really need the support to show indie music can do it by themselves. That's why supporters must support. Hujan lebat guys. So kita orang akan pergi ke Aswara pula, sambung syuting kat sana. So tadi kita baru saja selesai syuting rakaman videografi untuk talk ataupun ceramah ataupun perkongsian daripada MG Rizwan dan juga Jennifer Thompson.